Ini dia misteri di game Harvest Moon Back to Nature PlayStation 1 yang sampai sekarang masih jadi misteri. Karakter utama yang katanya bisa pergi ke kota, guys. Jadi katanya tuh kalau misinya udah selesai tuh yang 3 tahun, nah MC kita ini udah bisa ke kota. Nah, karakter anak kita katanya bisa tumbuh dewasa, guys. Dan yang terakhir sih ini yang parah, guys, menikahi Harvest Goddess. Aduh, ini sih keterlaluan misterinya, guys. Buset, gini doang harus melewati 3 part, guys. Aduh, udah cukup.